Witajcie wszyscy. Cieszę się, że zaś się widzimy. Także myślała, o czym tu dziśki godać do was i że chce pomyślała, że będziemy godali o pogodzie. No to jest taki temat, co wszyscy godają, że to tak, jak nie wiadomo o czym godać, tuż będziemy godać o pogodzie. No, ale ja wam powiem troszkę o psychologicznej stronie tego i o tym, czy doprawdy ta pogoda na nas tak wpływa i czy my mamy depresja z kuli pogody. No to już słuchajcie. Pierwsza rzecz. Ja wiem, że wiele ludzi jak tak padze, a dziśki umie, a nie wiem jako u was, ale umie jest fe zimno i leje, to już z kuli tego mam ta chustka. No i jako tako jest pogoda, jak dziśki za tym oknem, to ludzie godają, ja dziśki to ja mam depresja, bo tak padło. No toż, ja wam pierw roztomili chcę powiedzieć jedną rzecz. Że tak se myślę, że tak 90% tych ludzi, którzy godają, ja mam depresja, to nie ma żadnej depresji. Bo depresja, roztomili, to jest poważna choroba, którą trzeba leczyć i ona nie ma nic wspólnego z tym, że padło, albo z tym, że tam trochę mamy handra, to jest coś blank inkszego. No toż ino tela, że to nie jest depresja, ino jak to psychologowie mądrze godają, mamy obniżony nastrój. No toż jak tak leje, no to nam się nic nie chce, nie często tak se patrzymy, a to z kuli tego, że tak leje, to je brzydko, a to ja mam handra, nie? No i doprawdy roztomili je coś takiego, co są takie zaburzenia związane też ze pogodą, sezonowe takie. Ale to nie jest aż takie do nas ważne i aż tak na nas nie wpływa, jako by my myśleli. No i był też taki chłop, który se chciał zbadać, jako to je, ze tą pogodą, czy richtig, jak leje, to ludzie są od tego nieszczęśliwi. No i zrobił takie badania, że kazał ludziom robić taki dzienniczek, nie, i pisać, jako się czują. No iż potem patrzył, kają mieszkają te ludzie, no i jako tam też była pogoda. No i tak to przeanalizował wszystko i doszedł do takich wniosków, że tak doprawdy ta pogoda, rozumie, to tak prawie nic nam nie robi. Niewiele tam na nas wpływa. No i też z kuli tego nie idzie powiedzieć, że jo je nieszczęśliwy, bo padło, albo bo tam je brzydko, bo je pochmurno, albo co. No i to z kuli tego, że wam chciała powiedzieć, że wszystko, czy wy jesteście szczęśliwi, czy jesteście zadowoleni, to wszystko, roztomili, zależy od was, a nie od tego, co jest za tym oknem. Ja wam muszę powiedzieć, że moja babka to fez lubiła, jak padało, ja tego nie umiała spokupić, ale jak ja tam narzekała, ja zaś padło, to ona mi go dała, ja przestań, ja tam fez lubię deszcz. No toż, wiecie teroski, że nie idzie tego naszego nastroju ściepnąć, tak blankna ta pogoda. Tuż wszystko to, czyście są zadowoleni albo nie, to w większości zależy od was i od tego, co se będziecie myśleć i jak se będziecie żyć i jak se będziecie z tym wszystkim, co się tam dookoła was dzieje, radzić. No toż ino tyle, że wam chciała powiedzieć i mam nadzieję, że zaś się zobaczymy. Tuż czymcie się do zobaczenia, a jako się wam podoba, to możecie tam dać ta łapka do góry. No i co? Czymcie się. Pyrsk.